revoilà pour la première série de vidéos sur les oiseaux. On va à présent pratiquer la mouette et le pélican. On va donc commencer avec la mouette. Ça va faire un bon échauffement. On va venir s'installer, les pieds écartés, largeur du bassin. Bras tendus, hauteur des épaules. Je vais replier mes bras là, en chandelier. Ok? Je vais fléchir mes genoux, serrer mon ventre, rentrer bien mon nombril, serrer un petit peu les fesses et je vais venir m'incliner. Donc là, je ne m'incline pas avec un dos rond, je ne fais pas ça. Quand je me penche, j'ai tout bien maintenu ici et j'incline, pas forcément en angle droit, mais au moins peut-être à 45 degrés. Portez les rapports, à peu près. Et mes bras là, qui étaient en l'air, ou les mains, je les laisse retomber vers le bas. Comme si j'avais enfilé une veste avec un cintre. Vous voyez à peu près l'idée? J'ai les coudes, voilà, en angle droit, mais la tête est dans l'axe. Et pour faire notre mouette, en inspirant, je vais venir lever mes coudes. Inspire, ça relâche. Ex. Si on peut donner des petits coups d'aile, on peut garder les coudes en l'air et hop, petit battement. Avec des expires rapides. Et on reprend en rythme lent. Et on finit par relâcher complètement là parce que les épaules, le haut des bras, les trapèzes. C'est fatigant. Voilà. Et on relâche, on fait la poupée de chiffon. On se balance. Les bras complètement ballants. Laissez retomber là, le poids des bras. On peut en profiter pour masser les épaules. Ou se les faire masser d'ailleurs. C'est bien d'être à plusieurs. Poupée de chiffon. Et on vient se dérouler le dos vertèbre par vertèbre. Comme un collier de perles. Parfait. C'était donc la mouette. On va préparer le pélican avec une posture qui est la base. C'est-à-dire, c'est la chaise. Posture de la chaise. Utkatasana, la chaise. Je vais vous montrer ce que c'est qu'une chaise en yoga. On garde les pieds à la largeur de notre bassin. On se redresse bien, on met du crâne tiré vers le ciel. Inspire. Et expire, je vais laisser glisser là mes mains, mes cuisses. Et venir m'asseoir sur une chaise invisible. Là. Hop. Voilà. La chaise. Et mes mains viennent se placer devant ma poitrine, le cœur. Je ne coince pas les épaules. Voilà. Dans la posture de la chaise, on peut aussi lever les bras vers le ciel. Les paumes de main qui se font face. Je reste là quelques instants. Posture immobile mais qui peut donner chaud. On sent une montée d'énergie possible. Voilà, et puis je me redresse. N'hésitez pas à secouer les pieds. Détendre. Donc ça c'était la posture de base, la chaise. On va à présent la reprendre, mais avec une torsion. Et cette chaise en torsion, ça va être ce qui va nous servir pour le pélican. Puisque le pélican, c'est la chaise en torsion, mais sur une patte. Vous allez voir. Je me réinstalle donc dans mon ancrage, mes pieds, mon dos, mes genoux fléchis légèrement. Inspire. Je m'en mets. Expire. Et là, vraiment, je m'assois complètement. Et je vais venir, sur une expiration, basculer
Voyez déjà si c'était réalisable. Là, on est super prêt pour notre pélican. Démonstration. Là aussi, n'hésitez pas à prendre des photos de vos plus belles postures et à me les envoyer. Ça me fera plaisir d'avoir vos retours. Les parents, les enfants, tout ça. Des preuves. Allez, pélican, pélican, voici. Inspire, expire, je réinspire. Expire, je tourne. Je me cale bien. Et pour mon pélican, je vais venir approcher bien mes pieds et lever une patte. Hop. Un équilibre et j'atterris doucement. Retour. Tada! Voilà. On refait pareil pour l'autre patte. On reprend depuis le début. Ma torsion. Je me prépare d'abord. Regarde vers le plafond. Et retour. C'est la préparation toujours. Une posture un peu difficile. Allez, c'est parti. Assis, ex, coude, genou extérieur, pied rapproché. Et je lève bien sûr la patte du côté où il n'y a pas d'appui, le côté opposé à la torsion. Hop. Toujours un côté qui marche moins bien que l'autre en général. Et le message du pélican. Et on se redresse. Sentez les effets. Quelques instants de ces postures, mouette, pélican, beaux oiseaux, qui font un petit peu tout travailler. Et c'est la fin de cette première séance d'oiseaux. Rendez-vous dans la prochaine vidéo pour la suite.